Croeso cynnes iawn I chi gyd I Noson Wobrwyo Coleg Cymraeg Cenedlaethol 2023. Mae noson yn heno arbennig iawn ac yn gyfle I ni ddathlu cyfraniad rhai o fyfyrwyr, dysgwyr, prentisiaid ac addysgwyr mwyaf disglair Cymru. Mae'n braf gweld gymaint ohonoch chi yma heno. Sim ots beth nath denu chi yma, falle bod eich plentyn chi lan am wobr. Falle wnaethoch chi clywed bod aircon mewn fan hyn. Falle wnaethoch chi clywed bod un o sy'r mwyaf poblogaidd Tik Tok, Ellis Lloyd Jones, mynd I bod yn rhoi gwobr allan. Neu falle wnaethoch chi glywed bod Dafydd Iwan yn mynd I bod yn canu sengl newydd yma o hyd, dwi'n meddwl yw'r enw. Ond falle y lluniaeth arbennig nath denu chi, a diolch yn fawr iawn i'r egin am darparu hynny. A hefyd diolch yn fawr iawn I Steffan Rhys-Williams am y gerddoriaeth arbennig. Ac I rheini ohonoch chi sydd yn gwylio ni ar-lein, naill ai yn fyw, neu trwy wylio nôl ar YouTube y coleg, mae croeso mawr I chi hefyd. Now, if anybody needs translation, there are translators and headsets available. And if you don't have any of those, then you need one, let us know. You can wave at me now, but I don't know anything about technology. So now is your chance for forever, hold your peace. Brilliant, okay. Bydd cyfle I chi gymdeithasu eto. Os ydych chi heb cael digon o Prosecco, neu chi heb harasso Dafydd Iwan am llun eto, pidwch y becso. Mi fydd cyfle I chi wneud eto ar ôl y seremoni. Mae wir yn bleser ac yn fraint I fi fod yma heno I gyflwyno'r wobrau yma. A dwi wir yn gefnogennus o gymaint o'r myfyrwyr sydd yma heno, achos nes I ddim cael addysg Gymraeg. Nath pawb yn yr ysgol fi dweud, paid gwneud y Gymraeg, gwna rhywbeth llai niche, fatha Latin. Chi'n gwybod sawl waith I 'di defnyddio Latin ar ffermio? Dim un tro. Yn cofi nawr. Rwy'n gyfnogwr brwd o waith y coleg, ac ers I sefydlu dros degawd yn ôl, mae'n wir I ddweud fod y coleg wedi newid agweddau, wedi newid y tirwedd, a wedi newid bywydau sawl un ohonoch chi heno, mae'n siŵr. Mae'r coleg wedi rhoi siawns I filoedd o bobl ifanc o gefndiroedd wahanol, o amrywiol o sgiliau, I astudio yn ei mamiaeth. Ac I bobl sy'n llai hyderus yn y iaith, I ddatblygu sgiliau Cymraeg mwyn bod nhw gallu bod gweithwyr dwyieithog y dyfodol. Felly, mae'n amser heno I chi ymlacio ac I ddathlu pawb sydd ar lan am wobr heno. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed digon o hwnna I yn barod, ond tyff, dwi gyda chi trwy'r noson. A dwi'n siŵr bod chi ar bigaidd rhain I glywed pwy sydd wedi ennill y wobrau, ond cyn hynny, hoffwn ni roi groeso I brif weithredwr y coleg, Dr Iwan Matthews. Diolch yn fawr. Wel, gyfeillion, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno ni fan heno ar noson mor braf a mor boeth. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi a hefyd cwmni pawb sydd yn ymuno gyda ni'n rhithiol. Diolch I Melanie am y cyflwyniad a diolch unwaith eto am ein helpu ni gyda'r noson heno. Fel y dwedodd Melanie, mae'r coleg wedi dathlu 10 mlwyddiant y llynedd, ac mai sefydliad cymarol ifanc yw o hyd mewn gwirionedd, mae'n sefydliad sydd yn parhau I ddatblygu ac ehangu, yn parhau I gefnogi darpariaeth yn y prifysgolion, ond hefyd a chyfrifoldebau cymharol newydd y maes addysg bellach a prentisiaethau. Mae'r cynllunio yn y sectorau hyn yn parhau I ddatblygu, ond mae ymrwymiad Llywodraeth Cymru ar ymddiriedais a'r gefnogaeth ariannol sydd gan y coleg oddi wrth y Llywodraeth ac oddi wrth y gweinidog yn rhywbeth I ni yn ei werthfawrogi yn fawr. Ac ar ran y bwrdd a'r swyddogion, hoffwn I ddiolch am y gefnogaeth honno. Cefnogaeth sy'n ymestyn ar draws y pleidiau gwleidyddol yn y Senedd, mae'n dda gen I ddweud. Mae yna nifer o ddatblygiadau polisi pwysig yn digwydd ar hyn o bryd wrth gwrs, gan gynnwys ymgynghoriad y ddaw I ben yr wythnos hon ar y papur gwyn a fydd yn arwain yn y man at fil addysg Gymraeg. A datblygiad pwysig arall yw sefydlu'r Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Sefydliad newydd a fydd yn dod I fodolaeth y flwyddyn nesaf a fydd â cyfrifoldebau eang ar draws y sector ôl orfodol, gan gynnwys prifysgolion, colegau, addysg alwedigaethol a darpariaeth
chweched dosbarth. Disgwylir y bydd y coleg yn derbyn gwahoddiad gan Weinidogion Cymru i gael ei ddynodi fel corff i gynghori'r comisiwn newydd ar ei ddyletswyddau statudol y maes y Gymraeg, ac i ni'n croesawu y cyfle yma yn fawr, ac yn falch iawn bod darpar y brif weithredwr y comisiwn, Simon Perrott, Peneth Coleg Pen y Bont ar hyn o bryd yma gyda ni heno. Croeso mawr, Simon. Ond croeso arbennig hefyd i bawb sydd yn derbyn y gwobrau. A wy'n awyddus i gyfeirio'n benodol at y wobr newydd sydd wedi sefydlu i gofio cyfraniad ein cadeirydd Gareth Pearce. Rwy wedi sôn o'r blaen am fanyled bersonol i Gareth, am ei gyfeillgarwch a'i arweiniad, ond yn fwy na hynny, roedd Gareth yn hollol ganolog i'r gwaith o sicrhau cyllideb addas i gefnogi cyfrifoldebau newydd y coleg y maes addysg bellach a prentisiaethau. A bu Gareth gyda mi mewn cyfarfod gyda Jeremy Miles i drafod yr union fater hynny. Dwi'n gobeithio byddai Gareth yn ymfalchio yn y ffaith bod y cynigion a luniwyd gan y coleg adeg i gadeiryddiaeth wedi cefnogi'n llawn ac yn sail i'r gwaith sy'n cael ei gyflawni erbyn hyn. Roedd cynnig cyfleoedd drwy gyfrwng y Gymraeg yn maes prentisiaethau yn fater o bwys iddo fe, fel rhan o sicrhau dyfodol hyfyw i'r Gymraeg mewn cymunedau. Felly diolch eto i Lynwen a'r teulu am ei cefnogaeth i sefydlu'r wobr arbennig hon. Felly gyda hynny o eiriau gen i, mwynhewch y noson a llongyfarchiadau i bawb. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi, Iowan, am eich geiriau ysbrydoledig. Mae'n gyffroes bod nifer o brau newydd yn y maes addysg bellach a prentisiaethau eleni. A rydyn ni'n mynd i dechrau seremoni gyda un o'r gwobrau yna. A mae'n wobr newydd ac arbennig iawn. Fel soniodd Iowan, bydd gwobr talent newydd cof am Gareth Pearce yn cael ei gyflwyno am y tro cyntaf eleni. Mae wobr yn cael ei chyflwyno i brentis sydd wedi dangos dawn arbennig ac wedi syrenu yn y gweithle. Mae'n braf bod Lynwen Pearce ac aelodau eraill o deulu Gareth Pearce yma gyda ni heno. Felly, gai ofyn i Lynwen a Heledd Davies, swyddogiaeth rhanbarthol Colegau Sir Gar a Coleg Ceredigion, ddod ymlaen i llwyfan os gwelwch yn dda. Noswaith dda. Rydyn fel teulu yn ddiolchgar iawn i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am gydnabod cyfraniad Gareth i faes addysg uwch ac addysg bellach drwy sefydlu'r wobr arbennig hon cof amdano. Diolch hefyd i Dr Iowan Matthews am ei eiriau caredig a'i gefnogaeth. Roedd Gareth yn gweld pwysigrwydd darparu cyfleoedd a rheini'n gyfleoedd cyfartal i bobl ifanc, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. Iddo fe, roedd pob person ifanc yn heiddi'r addysg ar y fforddiant gorau posib, mwyn magu'r hyder a'r balchder i gyfrannu'n helaeth yn y gweithle, yn eu cymunedau a thu hwnt. Felly, mae'n bleser ac yn fraint cael cyflwyno'r wobr hon i'r enillydd, i'w longyfarch ar ei lwyddiant ac i ddymuno'n dda iddo yn y dyfodol. Fel rhywun a gafodd ei magu mewn cartre ble oedd y frawddeg Jiw, mae Gareth Pearce yn fwy da yn digwydd yn aml, mae hi wir yn fraint cael cydgyflwyno'r wobr hon. Hefyd, fel rhywun sydd hefyd yn gwybod pa mor bwysig oedd y maes hwn i Gareth Pearce, hoffwn i longyfarch y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a theulu Gareth Pearce am ei gweledigaeth o ran creu y wobr hon ac yn arbennig yn enw Gareth Pearce. Nawr te, i heiddi'r fath wobr arbennig, ac cof am berson mor arbennig, mae gofyn am brentis go arbennig, a dyna sydd gyda ni gyda'r enillydd hwn. Mae gwaith sirniaeth yr enillydd, gyda'r gorau mae'r adran gwaith coed yng Ngholeg Ceredigion Aberteifi erioed wedi gweld, a maen nhw wedi gweld i siar. Dechreuodd ddiddordeb enillydd y wobr hon mewn gwaith coed yn ystod y cyfnod clo,
Pan ysyrthiodd mewn cariad â'r gwaith coed, gan weithio cwbwrdd i'w fam i'w roi yn y cyntedd, a hynny o'i fympwy ei hun gan ddysgu ei hun o fideos YouTube. Nawr mae angen tipyn o dreif a hunan gymhelliad a'r berson ifanc i fwrw ati mewn cyfnod fel yna. Dim llawer ohono ni all ddweud yn bod ni wedi gwneud rhywbeth mor adeiladol oedd angen gymaint o hunan cymhelliad â hynny yn ystod y cyfnod clo. Yn ôl y gôr busnes ble mae enillydd y wobr hon yn bwrw i brentisiaeth, roedd y prentis hwn yn dechrau'r leoliad gydag eisoes llawer o wybodaeth wedi dysgu ei hun, mae'n dysgu'n hynod o gyflym ac mae'n arbennig o dda gyda'r cwsmeriaid, tri pheth sy'n bwysig ac yn hynod werthfawr i rhywun sy'n rhoi lle i brentisiaid. Mae'r myfyrwyr hwn eisoes wedi ennill sawl gwobr o rannu allu i weithio cod. Mi gystadleuodd yn gystadleuaeth World Skills eleni ble gafodd wobr air dros Gymru. Mi gath e hefyd yng ngystadleuaeth ysbrydoli'r hygoriaeth mewn sgiliau yng Nghymru a mi waith coed mi gath e'r arian dros Gymru. Pleser yr mwyaf oedd hefyd gweld y myfyriwr hwn yn gystadlaethau diweddar hanner awr o dloniant y ffermwyr ifanc gyda'i glwb. Yn brif ran yn canu ac yn actio'r lwyfan, yn wir yn cario sioe ac yn arwen yr aelodau ifancach ac yn esiampl gwerth chweil. Mae e hefyd yn gapten tîm rygbi ieuenctid Aberystwyth. Mae e'n amlwg yn arweinydd naturiol. Mae cyfraniad y myfyriwr hwn i'w gymuned yn hynod werthfawr, yn ogystal â bod yn sair coed hynod dalentog ac yn brentis heb ei ail. Mae'n bleser gen i cyhoeddi felly. Mae enillydd gwobr talent newydd cof am Gareth Pierce yw Osian Hedd James. Diolch yn fawr i chi boes. Wel, yn gyntaf, hoffen i ddiolch i teulu Gareth Pierce am yr gwobr newydd ma. Fi'n gwybod mae dwi'n blwydd oed yw'r gwobr. Hefyd, licen i ddiolch i mam a dad wrth gwrs, a holl staff Coleg Ceredigion am helpu fi trwy gydol y blynyddoedd. A hefyd, diolch yn fawr i Aled Jenkins fy'r cyflogwr, achos ffordd teg, mae wedi dysgu tipyn i fi dros y 2 blynedd diwetha. Iawn, diolch yn fawr i chi boes. Diolch yn fawr. Wel, am ddechrau arbennig i'r noson, mae'r wobr yna yn amlwg yn meddwl gymaint i deulu Gareth ac yn amlwg yn fraint i Osian cael ennill gwobr a cafodd ei gyfrannu gan rhywun oedd yn meddwl gymaint am addysg Cymraeg. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi Osian. Nawr te, wnewn ni symud ymlaen at wobr addysg bellach a prentisiaethau William Salisbury. Sefydlwyd ymddiriedolaeth William Salisbury yn 2011 gan nifer o gyfeillion y coleg o dan arweiniad y diweddar Dr Mae'r Evans. Mae'r ymddiriedolaeth wedi ei hysbrydoli gan fywyd a gwaith Salisbury a'r ysgolhaeg o'r 11th ganrif ar 15. Roedd diddordebau Salisbury yn cwmpasu gwyddoniaeth, diwylliannaeth, cyfraith, iaith, llenyddiaeth a sawl peth arall. Oedd e'n boi fysi iawn yn ôl y sôn. Ar ran y coleg, diolch yn fawr iawn i ymddiriedolwyr William Salisbury am ei cefnogaeth at waith y coleg ac am noddi'r wobr nesaf. Felly, y gwobr yma ydy gwobr addysg bellach a prentisiaethau William Salisbury sy'n cydnabod cyfraniad dysgwr neu brentis i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn coleg addysg bellach neu ddarparwr prentisiaeth. Nawr, bydd pawb yn adnabod y cyflwynydd nesaf. Mae'n aelod balch iawn o ymddiriedolaeth William Salisbury ac yn ymgyrchydd brwd dros yr iaith Gymraeg. Ond, yn ddiweddar, mae hefyd wedi cyrraedd brig siartiau iTunes ac wedi ei ddisgrifio yn y wasg, tybed pwy yw e, the folk legend who became a football icon. Dwi'n credu bod chi'n gwybod pwy yw e. Gai estyn croeso twym galon iawr felly ar ran y coleg a phawb sydd yma heno i Dafydd Iwan.
Diolch Melanie. Angofiai beth o ymateb Mae'r pan glywodd bod y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn mynd i gael ei sefydlu. Hwre, medda fe. Am y tro cyntaf erioed mewn hanes, mae plant Cymru yn mynd i gael cyfle i gael addysg Cymraeg o'r ysgol weithrin i'r brifysgol. Ac pwrpas yr ymddiriedolaeth ydy rhoi cyfle i bobl fel chi a'r cyhoedd yn gyffredinol i gyfrannu tuag at y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. So os gynnwch chi geiniog yn sbar, cyfrannwch at gronfa yr ymddiriedolaeth fel y gallwn ni gyflwyno mwy o wobre a mwy o ysgoloriaethau. Ond eleni oedd yn ein teimlo bod rhaid i ni roi pwyslais ar yr addysg bellach sydd yn sector mor bwysig am bod y rhan fwyaf o myfyrwyr addysg bellach yn dod yn ôl i'r gymuned i gyfrannu at fywyd y gymuned. Gai ddarllen i chi. Rhai o'r pethau ddwedwyd am yr un sy'n ennill y wobr heno o Sir Benfro. Siaradwr Cymraeg newydd sydd ar gwrs gwaith saer ar hyn o bryd, a phan ddaeth i'r coleg gyntaf ryw 2 flynedd yn ôl, roedd fawr o Gymraeg ganddo, ond roedd wedi dechrau dysgu Cymraeg trwy Duolingo a Say Something in Welsh ar ei liwt ei hun. Yn ystod diwrnod siwmai 2021, cymerodd o ran mewn rhai o weithgareddau diwrnod, ac yna eistedd i lawr a dechrau siarad gyda rhai o fyfyrwyr a staff oedd yn siarad Cymraeg, ac wrth sgwrsio, daeth yn amlwg i fod yn angerddol dros y Gymraeg. Dywedodd fod ei hen dad gi a'i hen mam gi yn arfer siarad Cymraeg, ond nad oedd y Gymraeg bellach yn cael ei siarad o gwbl yn y teulu. Ei nod nawr oedd adfer yr iaith yn ei deulu, a dywedodd hefyd i fod yn awyddus i gael cyfle i ymarfer siarad yr iaith yn y coleg, a dyma lle penderfynwyd dechrau clwb Cymraeg y coleg, i'w gynnal bob nail dydd Mercher amser cinio, a dyna wnaed. Ac mae wedi mynychu bron a bod pob clwb Cymraeg ers hynny. Mae'r clwb Cymraeg yn cwrdd yn wythnosol erbyn hyn, ac mae'n gyfle i fyfyrwyr dod ynghyd i gymdeithasu yn Gymraeg, rhannu diddordebau a chwarae gemau. Ers mis Medi 2022, mae wedi cyfresu ar gwrs canolradd gyda dysgu Cymraeg Sir Benfro, ac mae'n mynychu'r gwersi ar ddiwrnod pan nad yw yn y coleg. Mae ei Gymraeg yn datblygu'n gyflym iawn a'i eirfa yn eang, pleser i'w glywed yn siarad Cymraeg. Mae'n mynychu gweithgareddau allgyrsol Cymraeg y coleg i gyd yn ddiffail o weithdai gyda Mr Fformula i ddathliadau diwrnod siwmai, diwrnod Santes Dwynwen a dydd Gwildewi a gweithdai'r Fari Lwyd. Mae wrth i fodd yn dathlu diwylliant Cymru a sgwrsio'n Gymraeg gyda'i gyfoedion a'r staff Cymraeg. Y Mehefin enillodd wobr y Gymraeg drwy nawdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol am ei ymdrech enfawr i ddatblygu sgiliau ieithyddol. Mae'n gwneud gwaith gwirfoddol gyda Pharc Arfordirol Cenedlaethol Sir Benfro, dwi'n meddwl lle mae'n cael yr amser, ac yn mynychu gweithgareddau'r Cymraeg y tu allan i'r coleg fel Eisteddfod yr Urdd a'r Eisteddfod Genedlaethol. Mae hefyd wedi ennill medal Bobby Jones yn Eisteddfod yr Urdd eleni. Mae wir yn ysbrydoliaeth. Mae wedi cyfleidio'r Gymraeg gyda garddeliad ac yn ei defnyddio gyda balachder. Mae'n cefnogi popeth Cymraeg a Chymreig. A mae ei wybodaeth am y Gymraeg ac am Gymru ac am hanes Cymru yn fendigedig. Ddyle fe gael ei wneud yn dywysog Cymru dim ond. Mae'n fendigedig ac mae'n troi lan i'r coleg bob dydd yn gwisgo'i gapan a'i sgarff coch gwyn a gwyrdd. Ei nod o flwyddyn nesaf yw cynnal ei diwtorialau gyda'r tiwtor gwaith saer sy'n siaradwr Gymraeg drwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae hefyd yn bwriadu cwblhau rhai elfennau o'i waith cwrs yn Gymraeg. Mae'n fraint gan ymddiriedolaeth William Salisbury i gyflwyno'r wobr hon i Seb yn ddiolch iddo am ei ymroddiad. Rhowch croeso i'r emisir. Dwi'n mor falch i ennill y wobr hwn a dwi'n diolchgar i'r staff o goleg i gefnogi fi.
Mae Wobr yn dangos fy mod i'n gwella fy Gymraeg trwy'r amser ac yn arbennig yn defnyddio fy Gymraeg pryd bynnag mae cyfle gyda fi. Bydd y Wobr hon yn codi fy hyder llawer ac yn annog fi barhau wella fy Gymraeg a gobeithio yn y pen draw defnyddio Cymraeg yn y pen draw bob dydd. Wel, ni'n mynd cofio enw llawn e. Yvonne Sebastian Londe. Yn gywir. Ie? Ond Seb wyt ti de. Seb, chi wedi anghofio rhywbeth? Dwi byth di bod mor cool a Seb, erioed efo mywyd am unrhyw beth o blaen. Llongyfarchiadau enfawr, a diolch enfawr hefyd i Dafydd Iwan am ei amser. Felly, ymlaen yn ni gyda'r noson. Mae'r dair wobr nesaf yn wobrau newydd eto, sydd yn cael eu cyflwyno i staff o'r sector addysg bellach a prentisiaethau, sydd yn rhan o gynllun gwreiddio'r Coleg Cymraeg. Mae'r cynllun gwreiddio yn gynllun newydd sydd wedi ei sefydlu mwyn creu cymuned cenedlaethol o staff dwyieithog yn y sector ôl 16. Mae croeso i unrhyw aelod o staff o'r sector addysg bellach a prentisiaethau ymuno â'r cynllun mwyn derbyn cefnogaeth, hyfforddiant, gwybodaeth am adnoddau Cymraeg a dwyieithog, a hefyd yn rhoi'r cyfle i rwydweithio gyda staff ar draws y wlad. Ymlaen â ni felly i wobrwyo'r cyntaf o wobrau'r cynllun gwreiddio, sef gwobr addysgwr arloesol. Mae'r wobr hon yn gwobrwyo cyfraniad tiwtor, ymarferwr neu asesor sy'n darparu addysg Gymraeg mewn ffyrdd arloesol. Mae'n bleser gwahodd Melanie Jones, swyddog y Gymraeg yng Ngholegau Sir Gar a Cheledigion i'r llwyfan i gyflwyno'r wobr i'r enillydd. Diolch i Mena. Cyflwynir y wobr hon i unigolyn eithriadol, sy'n meddu ar wybodaeth arbenigedd a brwdfrydedd mawr dros ei phwnc galwedigaethol yn y diwydiannau creadigol. Mae hyn athrawes ragorol sy'n cynnal y safonau uchaf o ymarfer ystafell dosbarth yn gyson. Yr hyn sy'n gosod hi ar wahân yw ei gallu ysbrydoli ac ysgogi ei myfyrwyr i feddwl tu hwnt i ffiniau traddodiadol, gan ei hannog i archwilio syniadau arloesol trwy ddilliau addysgu atyniadol. Mae hi'n mynd uwch law a thu hwnt wrth ddatblygu mentrau a strategaethau dysgu sydd nid unig o fydd i'w myfyrwyr ei hun, ond hefyd sydd yn cefnogi ei chydweithwyr i gyflwyno'r pwnc yn effeithiol. At hynny, mae hi'n creu adnoddau digidol ddwyieithog o safon uchel iawn, sy'n ysgogi a chyffroi ei dysgwyr, gan ychwanegu dimensiwn gwerthfawr i'w profiad addysgol. Caff ymrywiaid a darlithwyr yma i'r Gymraeg ei adlewyrchu'n glir yn ei dull addysgu, lle mae hi'n ei ymgorffori'n gyson yn holl wersi. Mae hyn yn sicrhau bod pob myfyriwr yn cael y cyfle i wella ei sgiliau Cymraeg. Mae gwersi hi yn rhoi cyfle i fyfyrwyr i ddathlu diwylliant iaith a thraddodiad unigryw Cymru, gan feithrin parch at werthoedd diwylliannau eraill ar yr un pryd. Gan ystyried y diwydiannau creadigol fel sector blaenoriaeth yng Nghymru, mae hyn yn roddedig i roi sgiliau'r Cymraeg i'w myfyrwyr a fydd yn ei gwella eu cyflogadwyedd yng Nghymru. A mae'r agwedd hon yn bwysig iawn iddi hi, fel tiwtor, gan gyd-fynd ar gwerthoedd creu a nod y baratoi myfyrwyr ar gyfer y gweithle. Un o'i gryfderau mwyaf yw ei pharch gwirioneddol tuag at ei myfyrwyr. Mae hi'n meithrin amgylchedd lle mae syniadau a'i barn yn cael eu gwerthfawrogi, gan greu gofod diogel ar gyfer mynegi'n agored. Mae myfyrwyr yn teimlo ei bod yn cael eu croesawu a'i cefnogi, gan sicrhau amgylchedd dysgu cadarnhaol a chynhwysol i fyfyrwyr a staff.
Anrhydedd yw cydnabod llwyddiannau a chyfraniadau hynod y darlithleg yma i addysg yn y diwydiannau creadigol. Mae hi'n wirioneddol yn heiddi'r wobr hon, ac rydym yn ei cymeradwyo ei ymroddiad, ei brwdfrydedd a'i hymrywiad i feithrin potensial ei myfyrwyr. Yr enillydd yw Lowry Bug o Coleg Sir Gar. Diolch yn fawr. Mae wir yn pleser i cael y wobr hon. Dwi'n teimlo mor lwcus i gael y cyfle i datblygu sgiliau Gymraeg fy hun, sgiliau Gymraeg y myfyrwyr, a hefyd i gweithio efo cymuned yn Coleg Sir Gar sy'n mor cefnogol, so diolch yn fawr. Llongyfarchiadau enfawr i ti, Lowry, ac yn edrych yn beautiful, os gael ei ddweud. Dyma ni'n symud ymlaen nawr at yr ail wobr o'r cynllun gwreiddio, gwobr cyfoethogi profiad dysgwr neu brentis. Mae'r wobr hon yn cael ei roi i aelod y staff yn y sector ôl 16 am gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg ymysg dysgwyr neu prentisiaid mewn amrywiol sefyllfaoedd llai ffurfiol. Mae'n bleser gen i i wahodd Nicola Buttle, rheolwr cwricwlwm Cymraeg yng Ngholeg Caerdydd ar Flo i'r llwyfan. Diolch. Diolch yn fawr yn ystod dda. Mae'r webau hyn wedi bod yn dysgu Cymraeg ar ein rhaglen Gymraeg gwaith ers 2018. O hyn, mae hi wedi llwyddo i fod yn bencampwr Cymraeg dros ei hadran, y diwydiannau creadigol dros y 2 blynedd diwethaf. Yn ystod y cyfnod yma, mae hi wedi mynd ati i ddatblygu ei sgiliau iaith yn ogystal â chodi hyder a'i hymroddiad i'r Gymraeg. Mae brwdfrydedd ac awydd hyn wedi eu tosglwyddo tu fewn i'r adran, gan arddangos cynnydd ac ymrwymiad anhygoel sydd wedi tyfu o nerth i nerth wyth dros newid calonnau a meddyliau canon uchel o staff a dysgwyr. Mae'r newid hyn wedi digwydd wrth i'r webau creu sawl adnodd newid, enghraifft, cylchlythyr adrannol digidol wythnosol, adnoddau addysgu i helpu'r staff i normaleiddio Cymraeg tu fewn ei dosbarthiadau, yn ogystal â chreu nifer o gyfleoedd i'r dysgwyr creadigol perfformio yn fyw yn y coleg a chymuned, gan gynnwys dysgwyr gerdd, cerddoriaeth pop a thechnoleg. Mae'r cyfleoedd hefyd wedi ehangu i'r dysgwyr ffilm, ble wnaeth nifer o ddysgwyr creu ymrywiaeth o ffilmiau byr i drafod pynciau hynod o bwysig, fel ydy'r Gymraeg yn iaith sy'n marw neu fyw. I gefnogi'r gwaith hon, fe welwn ni sawl siaradwr gwadd yn yr adran i ledaenu'r manteision o ddefnyddio eich Cymraeg yn y sector. Tafwyl ydy'r prosiect ddiweddaraf ble mae'r ymwebau yn cydweithio efo dysgwyr celf a cherdd fel bod cyfle mawr i berfformio ac arddangos ei waith ar draws yr ŵyl yn ogystal â chyfle tu hwnt i'r coleg i ddefnyddio ei Gymraeg. Am waith arbennig sydd wedi llwyddo i ysbrydoli staff, dysgwyr ac ein cymuned. Y neges gryfach sydd yn disgleirio fan hyn yw y ffordd dych chi'n defnyddio eich Cymraeg yn llawer fwy effeithiol na'r rhugylder sydd gennych, felly ewch amdani. Rwy'n falch i ymestyn croeso cynnes i'r enillwyr y wobr i'r llwyfan, Sian Chandler. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n hapus i dderbyn y wobr. Dwi'n dysgu siarad Cymraeg, so mix of Welsh and English. Rwy'n ceisio dod yn rigol.
Rhaid iddi y marfa Mae'r. This award has given me that extra push as darlithwyr creadigol a pencampwr a i adran creadigol. Dwi'n trio I annog iaith Cymraeg in fun and engaging ways and to enrich the learner experience of Cymraeg. I hope to parhau, create resources, gyda tutors that give them the confidence and enthusiasm to use iaith Cymraeg yn y gwersi. It's amazing to be recognised and awarded. This Wobrwyo has really encouraged me even more to promote the importance of iaith Cymraeg yn y Coleg. Diolch yn fawr Nick, Amy, for teaching me everything I know about Cymraeg and all the support. Diolch yn fawr eto. Llongyfarchiadau mawr I ti, Sian. Dwi'n credu bod Sian yn siarad Wenglish fel unrhyw siaradwr iaith gyntaf, I fod yn deg. Felly llongyfarchiadau enfawr I chi. Ni'n symud ymlaen nawr at y wobr olaf o'r cynllun gwreiddio ac o'r gwobrau addysg bellach a prentisiaethau, sef gwobr cyfraniad arbennig. Mae'r wobr arbennig hon yn gwobrwyo aelod o'r tîm rheoli sydd wedi dylanwadu'n aruthrol a datblygu darpariaeth Gymraeg o fewn ei sefydliad. Pleser mawr ydy gwahodd Simon Pirot, pennaeth Coleg Pen y Bont i'r llwyfan I ddagelu a chyflwyno'r enillydd. Croeso I Simon. Diolch yn fawr, Melanie, and noswaith dda. Thank you for the opportunity to say a few words about a very special individual. Passion is a word we use a lot, but it really applies to the work of this person. She's responsible for developing and promoting Welsh language and culture at Brygen College. And as a result of her determination and sheer enthusiasm, the number of tutors using Welsh in their lessons has increased dramatically. She has an important role in ensuring that we adhere to the Welsh language standards, but she's so much more than this. Mae hi'n gwneud y parti mor gyfroes fel pob eisiau bod yn rhan ohono. She gives so much of her spare time encouraging and supporting staff like myself in their preparations for exams and speaking in Welsh. She's available at all times of the day to support learners and colleagues alike. She's always looking for new and innovative ways to move things forward, from creating tracking sheets to monitor participation, to Club Cinio to create social spaces for staff to practice their Welsh. Mae pawb yn ei gwybod hir ar draws y coleg ac ar draws y sector mewn ffordd dda. Mae ein brwydfrydydd yn heintus. And for me personally, she's had a great influence on me and my practice as a leader. I cannot think of anyone more deserving of this award, and I'm delighted that a career of hard work and commitment and a considerable amount of fun has been recognised. She's a very special human being. Mae'n bleser mawr I mi gyhoddi bod y wobr cyfraniad arbennig yn mynd I Caris Swain. Diolch yn fawr iawn, Simon, a diolch yn fawr am y geiriau caredig. Does gyda fi ddim darn o bapur, felly gobeithio fyddai ddim yn mwydro yn rhy hir. Mae gyda fi sawl diolch I wneud, gan gynnwys Bydd Buckley, yn dirprwyd benneth ni sydd wedi bod yn gefnogol iawn i'r holl datblygiadau. Ond hefyd I fy nghydweithwyr I yn y coleg, mae gweld athrawon a tiwtoriaid yn cyfleidio'r Gymraeg ac yn ymgorffori yr iaith yn ei gwaith bob dydd yn fraint ac anrhydedd o'r mwyaf.
Mae gyda ni dîm brwdfrydig iawn yng Ngholeg Pen y Bont. Ni'n ffodus iawn, mae yna dîm Cymraeg sydd yn llawn syniadau newydd ac mae'n fraint i gydweithio gyda nhw. Ond hefyd licen ni ddiolch i'r gymuned ehangach yn enwedig yn y De-ddwyrain. Dwi ddim yn hawdd bob tro i sicrhau bod yna gyfleoedd Cymraeg i'n bobl ifanc ni. I ni'n cwrdd yn rheolaidd, i ni ar ben arall y ffôn, mae yna sawl un ohonoch chi yma yn y gynulleidfa pnawn yma, ond mae rhaid i fi sôn am Arwel yng Ngholeg Gwent, Nici yng Ngholeg Caerdydd ar Fro, Lynwen ym Merthyr a Lois yng Ngholeg y Cymoedd, achos i ni gyd yn wynebu'r un fath o heriau. Ond mae'n fraint ac anrhydedd, ac o'n i'n meddwl wrth ddod yma heno, fi'n cofio bod mewn cyfarfod o'r bwrdd academaidd rhyw 10 yn ôl nawr, ysgofiau'n iawn, a meddwl, tybed, a all y Coleg Cymraeg fod o gymorth i ni yn y sector addysg bellach. Ac mae wedi bod yn drawsnewidiol, mae rhaid i fi weid. Ac o'r diwedd, mae gyda ni dîmau yn gweithio o fewn y Coleg Addysg Bellach sy'n wirioneddol yn rhoi'r cyfleoedd yna i'n pobl ifanc ni i arddel y Gymraeg, i ddysgu'r Gymraeg, i ddefnyddio'r Gymraeg. Ac fel wedodd Dafydd Iwan, mae'r bobl ifanc yna sy'n dod i'n colegau ni yn fwy tebygol na neb i aros yn eu cymunedau nhw eu hunain. A nhw sy'n mynd i wneud gwahaniaeth, nhw sy'n mynd i gyfrannu at yr ffigwr o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Felly maen nhw'n heiddi bob cefnogaeth a bob camoliaeth hefyd ym mhopeth maen nhw'n wneud. Felly dwi'n ddiolchgar iawn i'r Coleg Cymraeg. Dwi'n edrych ymlaen at y dyfodol, mae'n gyffroes a dwi'n siŵr iawn bod yna lawer mwy i ddod. Felly diolch o galon i chi gyd. Diolch. Am angerdd. Llongyfarchiadau mawr i chi Carys a'r dylwyddiant a diolch yn fawr hefyd i Simon am gyflwyno'r wobr. Wel, dyna ni wedi cyhoeddi'r holl enillwyr gwobrau addysg bellach a prentisiaethau y Coleg Cymraeg. Dwi'n meddwl, dylswn ni rhoi un mwy clap, dwi'n meddwl, i'r holl enillwyr o'r llawn gyntaf. Ymlaen â ni felly i ail ran y seremoni wrth i ni wobrwyo unigolion o'r sector addysg uwch. Y wobr gyntaf ydy gwobr meddygaeth William Salisbury. Gwobr arall rydym yn falch ohoni sydd wedi ei noddi gan ymddiriedolaeth William Salisbury. Mae'r wobr yn cydnabod arloesedd prosiect ymchwil sydd wedi ei gyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg a neu gyfraniad i weithgareddau cyfredol a gyrsiol trwy gyfrwng y Gymraeg o fewn maes meddygaeth. I gyflwyno'r wobr yma, rhowch groeso i Dr Angharad Wyn. Mae Angharad yn feddyg teulu ac yn darlithydd cysylltiol yn Coleg Cymraeg ym maes meddygaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Felly croeso i Dr Angharad Wyn. Noswaith dda i chi gyd. Mae'n fraint cael sefyll yma heno. Fel meddyg teulu ac fel uwch darlithydd yn gyfrifol am ddatblygu'r ddarpariaeth Gymraeg ar y cwrs meddygaeth yn Abertawe, mae'n anrhydedd cael llongyfarch 2 myfyrwraig arbennig iawn sydd wedi cyfrannu at y byd meddygol Cymraeg, a hynny mor gynnar yn ei gyrfaoedd. Mae'r 2 yn fyfyrwyr meddygol yn ei hail flwyddyn yn astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Nôl ym mis Medi 2021, gyda chymorth wrth Dr Lauren Blake, gyda chefnogaeth y 2 yma, gwireddwyd y posibilrwydd o sefydlu Cymdeithas Feddygol Gymraeg Prifysgol Abertawe. Heb eu cefnogaeth a'i parodrwydd i ymgymryd ac ymrywiaeth ar ole, ni fyddai wedi bod yn bosib parhau gyda'r weledigaeth yma. Cyn sefydlu'r gymdeithas, prin iawn oedd y cyfleon oedd ar gael i fyfyrwyr meddygol Abertawe drwy gyfrwng y Gymraeg, boed hynny'n addysgiadol neu yn gymdeithasol. Ers ei sefydlu, mae llu o ddigwyddiadau addysgiadol yn ogystal â digwyddiadau allgyrsiol wedi eu cynnal. Nôl ym Mai 2022, am y tro cyntaf erioed, cynhaliwyd sesiynau peilot i gael ymarfer sgiliau archwilio a chyfathrebu a chleifion yn y Gymraeg. Roedd y 2 yn barod iawn i wirfoddoli fod yn rhan o'r sesiynau peilot ac wedi dangos brwdfrydedd gwirioneddol i gael gwneud mwy o'r cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg, sydd yn y pen draw wrth gwrs yn mynd i elwa'r cleifion fyddan nhw'n ei trin. O ganlyniad i lwyddiant y sesiynau peilot, mae myfyrwyr meddygol ym mlwyddyn 1 a 2
nawr yn cael sesiynau sgiliau cynigol drwy gyfrwng y Gymraeg yn fusol. Wrth edrych i'r dyfodol, bydd y ddarpariaeth yma hefyd yn cael ei ehangu i'r drydedd flwyddyn. Enghreifftiau eraill o'i cyfraniad ydy recordio sgwrs am ymgeisio astudio meddygaeth sydd wedi rannu gyda chynllun doctoriad yfori ac yn adnodd gwerthfawr iawn i ddarpar myfyrwyr meddygol. Maen nhw wedi annerch holl myfyrwyr meddygol y flwyddyn gyntaf mewn seminar arbennig gan sôn am eu profiadau a'i defnydd o'r iaith Gymraeg ar leoliadau clinigol. Maen nhw hefyd wedi ymestyn tu hwnt i Abertawe gan wirfoddoli ar stondin y Gymdeithas Feddygol yn Eisteddfod Tregaron a mynychu cynhadledd blynyddol y Gymdeithas yn Llandudno, gan sicrhau bod Prifysgol Abertawe yn cael llais o fewn y byd addysg feddygol yng Nghymru. Yn ddiweddar, cyfrannodd y dair at recordio fideo ar sut i ddefnyddio diffibrilydd a rhoi a hamser i wirfoddoli ar stondin y gwyddonle. Cafodd y fideo ei ryddhau yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gyfyrddin a bydd yn cael ei rannu eto yn ddiweddarach y mis yma. Heb eu cefnogaeth, ni fyddai'r llwybr o ehangu'r ddarpariaeth Gymraeg o fewn y cwrs meddygol wedi bod mor llwyddiannus. Mae brwdfrydedd y dair i weld y ddarpariaeth Gymraeg ar y cwrs meddygaeth yn ehangu yn anhygol ac mae'n gyffroes i feddwl bod datblygiad nhw fel unigolion a sut fydd hyn yn arwen at nhw yn datblygu'n feddygon gwych yn y dyfodol. Dwi'n mawr obeithio byddwn nhw'n parhau i ddylanwadu'r cyfeillion ac ar fyfyrwyr y dyfodol a chyfrannu at Gymdeithas Feddygol Gymraeg Prifysgol Abertawe am flynyddoedd i ddod. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i'r dair a diolch iddynt am eu cyfraniad, sef Branwen Jones, Nif Goodwin Thomas a Sara Gwyn. Yn anffodus, mae'n wythnos llawn arholiadau meddygol i'r dair. Felly dydy Sara methu ymuno gyda ni, ond hoffwn ni nawr wahodd y ddwy sydd yn bresennol yma heno, sef Branwen Jones a Nif Goodwin Thomas i dderbyn i gwobr haeddiannol. Diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am gael ni yma heno. Rydym yn teimlo mor lwcus i fod yn rhan o'r noson ardderchog yma. Mae'n fraint i'r dair ohonom ni gael ennill y wobr yma, ond hefyd yn bleser cael cynrychioli Cymdeithas Feddygol Gymraeg, Brifysgol Abertawe, ac adlewyrchu'r holl waith pwysig mae'r Gymdeithas yn ei wneud i hybu defnydd yr iaith Gymraeg, a dangos pwysigrwydd yr iaith Gymraeg o fewn y maes meddygaeth a'r goddorau iechyd. Hoffwn ddiolch i bawb sydd wedi gefnogi yr Gymdeithas, yn enwedig Dr Lauren Blake a Dr Angharad Wyn, sydd wedi dangos cymaint o frwydfrydedd at y Gymdeithas mwyn galluogi ni weithio gyda'n gilydd i geisio sefydlu'r iaith Gymraeg yn gadarn o fewn maes iechyd a gofal yn Abertawe. Yn anffodus, dyw Sara yr enillydd arall methu bod gyda ni heno, ond dyma hi yn dweud cyfle eiriau. Dwi'n licio deud diolch mawr iawn i'r Coleg Cymraeg am gael derbyn wobr meddygol William Salisbury. Mae hyd yn oed cael fe'n ar gyfer y fath wobr yn hynod o fraint. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Bydd o'n ofnadwy o ddefnyddiol yn ystod y blwyddyn nesaf pan fyddai'n cwblhau'r cwrs gan obeithio hybu'r iaith Gymraeg yn ystod y cyfnod yna. Felly diolch yn fawr iawn, ymddiheuriadau mawr bod fi'n methu bod yna heno, ond dwi'n siŵr fydd noson wych. Diolch. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r dair ohonoch chi, dwi wir ddim yn colli arholiadau fi o gwbl, felly pob lwc. Nesaf byddwn ni'n gwobrwyo'r enillydd gwobr Mae'r. Cafodd gwobr Mae'r ei sefydlu yn 2015 ar y cof Amaredydd Evans, ac mae'n cydnabod cyfraniad myfyrwyr i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn y brifysgol. Gyflwyno'r wobr hon, rwy'n gwahodd gyfaill agos iawn i fi a seren Tik Tok sydd wedi torri y tir newydd yn hyrwyddo'r iaith a diwylliant Cymraeg ar blatfform rhyngwladol. Ysgraddio llynedd o Brifysgol Caerdydd, mae gradd yn y Gymraeg, gyda gradd yn y Gymraeg. Mae Ellis Lloyd Jones wedi cael cryn dipyn o lwyddiant. Dwi'n credu mae Ellis nath ysgrifennu hwn, actually. Ar y cyfryngau cymdeithasol, gyda nifer o fideos Cymraeg wedi mynd yn feirol, fel mae fe'n hoffi atgoffa fi o hyd. Beth yw'r ffigwr? Rhai nhw dros 5 miliwn o weithiau? Ie, dyna'r ffigwr mae fe'n defnyddio.
Mae rhaid i mi ddweud, dwi wrth fy modd a'i fideos creadigol doniol a chlyfar, yn wedig y rhai dwi ynddo, ar Tik Tok a Instagram. A mae Ellis wir yn heiddi bob llwyddiant ac yn ysbrydoliaeth i nifer. Rhowch croeso gynnes felly i seren y cyfryngau cymdeithasol a myfyrwyr y Gymraeg o Brifysgol Gaerdydd, Ellis Lloyd Jones. Diolch, Mae'r, caru ti. Diolch i'r coleg am wahaddu gyflwyno'r gwobr Mae'r. Mae'n crazy meddwl bod fi'n actually cyflwyno gwobr. Bydde fe'n neis i ennill un rhyw ddydd. Cool. Fel rhan mwyaf ohono ni, addysg Cymraeg wedi bod yn rhan enfawr o'r ein bywydau. Os ydych chi wedi parhau i astudio trwy'r gyfrwng y Gymraeg, neu fynd i dyddio'r iaith ymweithle, mae'r Gymraeg yn ddarn mawr ohonom ni. Scroll. Pan adawes i'r ysgol ar ôl astudio tygau, nes i ddechrau colli'r iaith. Oedd neb yn y gweithio'n siarad Cymraeg, felly doedd dim cyfle i fi ddefnyddio'r sgil yma, a fydd yn ennill fi lot o arian yn y dyfodol. Cross that bridge in a sec. Wedyn nes i ymgeisio i astudio ym Mhrifysgol Caerdydd, lle nes i ailgydio yn yr iaith. Ers mynd i'r brifysgol, mae fy hyder o ddefnyddio'r Cymraeg wedi ffynnu. Nid fan hyn, obviously. Dwi'n teimlo'n fwy cyfforddus i siarad gyhoeddus, a hefyd i berfformio yn yr iaith. He's a comedian. Mae'r Gymraeg wedi gwneud i mi sefyll allan fel creu'r cynnwys ar gyfryngau cymdeithasol. Mae wedi rhoi cyfle i fi berfformio i gynulleidfaoedd gwahanol, naill ai fel fy hun neu fel y drag superstar Catrin Feelings. Da iawn. O creu TikToks i Netflix, Gay Times, BBC, mae'n arrested, S4C, i rannu diwrnod gyda Gemma Collins, yn yr Eisteddfod. Oedd yn bwysig i sicrhau oedd lle i'r Gymraeg cael ei chlywed. Ym mhob cyfle dwi'n defnyddio'r Gymraeg, mae astudio trwy gyfrwng y Gymraeg wedi galluogi dyfodol llwyddiannus i mi. Ond ei digon amdano ni. Mae'r enillydd y wobr Mae'r. So, cafodd enillydd y wobr ei bigo am ei frwyd frydedd a'i weithgarwch diflino yn sicrhau llais cadarn a chynhwysol i'r Gymraeg yng Nghaerdydd. Mae'n creu cyfleoedd i'w gyd-fyfyrwyr ddefnyddio'r iaith ym mhob agwedd o'r fywyd prifysgol. Arweiniodd weithgareddau diwrnod siamau a gwyl ddewi, ac mae'n rhan o'r cynlluniau ar gyfer y Steddfod Genedlaethol. Cyfrannodd at neges y Wellies Da Urdd Gobaith Cymru eleni, ac mae'n gweithio gyda UCM Cymru i lobio'r llywodraeth i gynyddu penthyciadau myfyrwyr. Mae'r Cymraeg wedi agor drosau iddo fe fel unigolyn, ond mae ef hefyd wedi agor y drws i eraill fanteisio ar y Gymraeg. Felly, mae'n bleser i mi gyflwyno fod enillydd y wobr Mae'r yw Dafydd Owen. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n bod yn rhan o waith y coleg ag ystod flynedd bellach fel llysgennad a fel cynrychiolwyr myfyrwyr. A dwi wedi gweld gan fi'n hun pa mor bwysig mae'r gwaith mae'r coleg yn gwneud o ran sicrhau darpariaeth cyfrwng Gymraeg ym mhob maes yn y sector addysg uwch. O ran diolchiadau, so ni'n diolch i staff Ysgol Gymraeg Prifysgol Caerdydd am eu cefnogaeth a enogaeth dros y 3 mlynedd dwi bod yna. I mam a dad ac 11, a hefyd dwi'n gweld yn chwaer arall, so ddim yma heno. So ni hefyd licio diolch i bawb staff a students yn Prifysgol Caerdydd am eu cefnogaeth yn yr ymgyrch sydd wedi bod ers degawdau bellach i sicrhau llais cadarn a parhaol i'r Gymraeg yn y brifddinas. A erbyn hyn, da ni wedi llwyddo, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gychwyn ar y gwaith yna fis nesaf a cynrychioli myfyrwyr yn y brifysgol a'r brifddinas ymhellach. Diolch. Llongyfarchiadau mawr i ti, Deo. Mae rhaid fi dweud, nes i roi lift i Deo i'r gwobrau heno. Chi'n gwybod pa mor galed oedd i ddim dweithio fe bod i wedi ennill? Felly mae'n drwg yn ei sy'n ni'n dawel. O'n i'n gallu trysto fi yna, ti'n modd? Reit, ni'n troi'n nesaf at Wobrwyo'r darlithwyr. Mae'r gymuned darlithio cyfrwng Cymraeg wedi mynd o nerth i nerth, sefydlu'r coleg a bellach mae dros 600 o aelodau o'r cynllun darlithwyr cysylltiol.
Mae'r gwobrau hyn yn gyfle i ni ddathlu eu cyfraniad nhw i'r maes addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Ac y wobr gyntaf fydd yn cael ei chyflwyno ydy gwobr y myfyrwyr. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae'r wobr hon yn un hynod bwysig gan mae'r myfyrwyr eu hunain sy'n enwebu darlithwyr sydd wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i bywydau yn y brifysgol. Dwi'n falch iawn i ddweud bod enwebydd y wobr, Fion Target, myfyrwyr ffisiotherapi o Brifysgol Caerdydd yn bresennol heno i gyflwyno'r wobr i'w darlithydd hi ac i ddweud diolch. Croeso mawr i Fion. Ble i ddechrau? Mae'r person yma wedi cael effaith enfawr ar fy mywyd yn Prifysgol Caerdydd. Cwbl o fisoedd cyn mi ddechrau fy nghwrs ffisiotherapi, collais i fy nhad yn sydyn. Y person hyn oedd y person cyntaf i mi deimlo'n ddigon cyfforddus i agorolani a mynegu fy mryderon ac amheuon. Ni credais y byddwn yn gallu cwblhau y flwyddyn cyntaf, ond dyma fi heddiw, mis cyn graddio, a wedi derbyn swydd gyda Bai Abertawe. Diolch i'w harbaeniad a chyfnogaeth barhaus. Mae hi wedi dangos mwy o empathi ac ystyriaeth nag unrhyw athro neu darlithydd rydw i erioed wedi cwrdd â. Mae hi wedi, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, gone above and beyond the call of duty. Mae hi'n darlithydd gwych, nid oes amheuaeth, ond fe'i cofiodd hi am yr rinweddau na allwch ei ddysgu, caredigrwydd a thosturi. Efallai fy mod yn ymddangos yn arfanllyd, ond ni allaf feddwl am enillydd mwy heianol, ac rwy'n siŵr y byddai unrhyw un sydd wedi cwrdd â hi yn cytuno. Felly, mae'n pleser gennyf gyhoeddi bod enillydd gwobr myfyrwyr yw Gwyneth Hayward. Fi jyst wedi bod yn fi, Fion. Diolch yn fawr i ti am y geiriau caredig. Fi'n teimlo bod fi'n byw rhyw fath o freuddwyd i wedi gwir. Fi wedi gallu cyfuno gyrfa dysgu ffisiotherapi gyda goruchwyliaeth dros yr iaith Gymraeg. A does na ddim dau beth fi'n fwy angerddol yn byti wedi gwir. Fi'n ddiolchgar am weledigaeth y Coleg a hefyd i Geraldine a Gaynor yn Brifysgol Caerdydd am y weledigaeth, really, a y cefnogaeth dros y blynydde. Mae rhyw 5 mlynedd ers dechreuais i'r swydd. O'n i'n wneud gwaith cnigol law yn law gyda'r darlithio, a mae Tony yn hala fi lawr yr M4 bob yn y hyn i wneud yn gwaith yng Nghaerdydd pan fi'n aros lawr. A fi'n ddiolchgar iddo fe am ei cefnogaeth. Ond fi'n wir mwynhau yr amser gyda'r myfyrwyr. Mae Fion yn bore yma wedi cadarnhau fi bod hi'n bolon darllen y llw Hippocratig yn yr seremoni graddio, sydd yn dangos i fi rili ymrwymiad hi hefyd i'r iaith a pwysigrwydd i gyrfa. A fi'n credu mae mor bwysig i ni'n anghofio weithiau fe mor bwysig yw'r iaith Gymraeg i ni. Yn gofal iechyd, ni'n canolbwyntio ar y cleifion, ond mae'n wir bwysig bod myfyrwyr yn hapus yn y coleg, a fi'n teimlo mae'n rôl i gadw llygadno nhw, i fod yn berson allan nhw ddod ato a gobeithio trysto, a hefyd codi ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg i'r pobl sydd ddim yn siarad y Cymraeg, achos ar cwrs ffisio yn Caerdydd ni'n denu nifer o bobl o sawl man o'r byd i wedi gwir. Felly rwy'n falch iawn i wneud y swydd. Fi'n falch iawn i godi ymwybyddiaeth yn y cwrs, fi'n ddiolchgar iawn i'n hydweithwyr yn gofal iechyd yn gyffredinol. Fi'n falch i weid bod cynnydd yn y nifer sy'n astudio ffisiotherapi o Gymru sy'n siarad y Cymraeg yn digwydd yn ni, a fi'n ceid bod yna lawr i'r gwaith caled ni'n neud gyda'r tîm derbyn. A fi jyst eisiau gweud diolch i'r pobl sydd wedi helpu fi dros y blynydde yn gofal iechyd yn y tîm. A hefyd
gadael gyda'r pwynt falle o pam dim fi, achos o'n i'n dros yna cant yn ymgymryd ar swydd darlithio, oedd e'n sicr ddim yn rhywbeth o'n i'n siŵr o byddwn ni'n gallu wneud. Ond mae'n dwy ferch i sy'n y gynulleidfa oedd mwyn yr ai wedi pam dim ti. A fi'n credu fel Cymru weithiau, dyswn ni mor hyder a ges i ddim addysg gyfrwng Gymraeg lefel A, nes i ddim gradd Cymraeg, o'ch chi ffili wneud gwyddoniaeth yn Gymraeg yn ysgol Llambed pan o'n i'n ysgol, achos fi mor hen yna. Ond fi yn falch i fod yn codi ymwybyddiaeth, a fi'n gobeithio bydd y Wobr hyn yn codi ymwybyddiaeth yn cwrsau gofal iechyd ni, ond mwy na dim yn rhoi hyder i bobl o Gymru i ymgymryd ar cwrs a i sefyll yng Nghymru ar ôl hynny a gwella ansawdd darpariaeth i cleifion. A ngair o gyngor i ti yw ffion yw pam dim ti chwaith. Pam dim ti am codi ymwybyddiaeth am y iaith Gymraeg, pam dim ti am fynd yn y swydd yna, a pam dim ti am fod yn uchelgeisiol. Diolch yn fawr iawn. Mae'n amlwg o perthynas arbennig rhwng y ddwy ohonych chi, bod hwnna'n hyfryd i weld. Dwi'n llosgi fan hyn, boys, mae'n rhaid i fi dweud, chi'n gynnes? Ydyn iawn, oce, wel mlaen â ni felly. Mae'r ail wobr yn y categori Wobrwyo darlithwyr cysylltiol, sef y wobr am adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol. Mae'r Coleg Cymraeg wedi gwneud gwahaniaeth aruthrol i sefyllfa'r Gymraeg yn ein prifysgolion, ac un o'r agweddau mwyaf amlwg o'r gwaith ydy'r cynnydd aruthrol yn adnoddau Cymraeg a dwyieithog sydd bellach ar gael ar borth adnoddau'r Coleg. Mae'r darlithiwr cysylltiol Coleg yn chwarae rhan allweddol yn y gwaith o adnabod yr hyn sydd angen ac yna ei datblygu i gwrdd ag anghenion darlithwyr a myfyrwyr. I Cymraeg rhagorol, i gyflwyno'r wobr am adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol, gai ofyn i gadeirydd y Coleg, Dr Aled Eirig, dod i llwyfan os gwelwch yn dda i gyhoeddi pwy sydd wedi ennill y wobr bwysig yma. Croeso enfawr i Dr Aled Eirig. Diolch yn fawr i chi, a dilyn noson hyfryd. Erbyn dweud, mae'n brofiad arbennig i fi yn tro cyntaf yn y seremoni yma, a mae'n fendigedig. Mae'n anrydedd gen i gyflwyno'r wobr ar gyfer y wobr adnodd Cymraeg rhagorol, sy'n cydnabod darlithydd neu ymyrferydd sydd i arwen at greu adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol o ansawdd uchel sy'n cefnogi'r myfyrwyr yn ei ystyriaethau. A lenni mae'r wobr wedi hennill gan 2 academydd am ei pecyn aml gyfrwng cymdeithaseg, sy'n gweddu a dulliau cyfoes o rannu a chanfod gwybodaeth gyda dylenni defnyddiol a fideos byrion wedi rhoi naturiol o fewn llyfrau ac ar YouTube. A mae'r defnyddiau addysgiadol yn apelgar a chyfoes ac yn esbonio cysyniadau allweddol mewn modd gweledol a dyniadol. A mae'r pecyn yn cael ei ddefnyddio yn barod ym Mhrifysgolion Cymru fel testun i gyflwyno myfyrwyr i gymdeithaseg, a mae'r e-lyfr dylliau ymchwil hefyd yn cael ei ddefnyddio mewn meysydd tu hwnt i gymdeithaseg gan gynnwys adrannau addysg. A mae'r pecyn hefyd yn cael ei defnyddio mewn ysgolion uwchradd ledled Cymru gan ddisgyblion cymdeithaseg lefel A a disgyblion bagloriaeth Cymru. A dyma adnodd sy'n wir yn pontio addysg bellach ac addysg uwch wrth weddi a manyleb cybac lefel A cymdeithaseg, ond hefyd yn ehangu arno fe. Ac o ganlyniad, mae'r adnodd wedi derbyn ymateb ffafriol iawn gan athrawon a darlithwyr, ond mae hefyd wedi derbyn sylw ehangach. A prin iawn yw'r defnyddiau cyfrwng Cymraeg yn y maes yma, yn benodol defnyddiau dysgu sy'n trafod enghreifftiau o ymchwil a pholisi yn y Gymru ddatganoledig. A felly, gellir gwerthfawrogi ansawdd uchel y pecyn. Dyma adnodd arloesol felly,
sydd wedi camu i fwlch amlwg wrth iddi gyfoethogi astudiaethau myfyrwyr Cymraeg heddi a fori. Am yn falch iawn dy fi gyhoeddi, mae yr ynyswyr eleni yw y Dr Rhian Hodges a Dr Cynnog Prys o Brifysgol Bangor am eu pecyn aml gyfrwng cymdeithaseg. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr a diolch yn fawr am y cyflwyniad hyfryd. Sgrin dan y bapur, felly dwi'n gobeithio bod Rhian yn mynd i atgoffa fi os dyn ni'n anghofio am rywun i ddiolch iddo fo, ond dwi'n meddwl na i gychwyn drwy ddiolch i'r Coleg Cymraeg am ei nawdd hynod garedig sydd wedi gwneud y prosiect yma'n bosib, a hefyd am ei cefnogaeth, nid yn unig o'r prosiect yma, ond yn ehangach wrth i ni ddatblygu gyrfaoedd fel darlithwyr cymdeithaseg cyfrwng Cymraeg. Dyn ni'n hynod ddiolchgar am hynny. Mae bob tro bleser gweithio efo nhw. Dwi'n meddwl, pan oedd fi a Rhian yn fyfyrwyr neu'n ddisgyblion ysgol, o'n i fyny yn ysgol Tryfan ym Mangor, a fel wnewch chi glywed o Rhian yn siarad, oedd hi'n dod o bellach i'r de na hynny. Nath o ddau yn ni astudio cymdeithaseg drwy gyfrwng y Gymraeg, mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, ond oedd y gwers lyfrau'n Saesneg. Felly pam oedden ni'n trio cael swyddi fel darlithwyr ac yn ddigon ffodus i gael swyddi fel darlithwyr, oedd gennym ni uchelgais, oedd gennym ni freuddwyd i greu set o adnodda penodedig ar gyfer disgyblion Cymru. Wedyn, dyn ni'n hynod ddiolchgar bod ni wedi cael cyfle i wneud hynny. Na diolch i gwpl o unigolion hefyd, Sean Jobbins a Mari Fflir, staff y Coleg Cymraeg sydd bod mor gefnogol a mor hyfryd efo ni ar hyd yr amser. Mae'r llyfrau'n cynnwys cartoons gan y cartwnydd Huw Aron, ac am ni gymaint o sport yn gweithio efo Huw. Weithio mae bod yn academydd, ydych chi'n darllen rhyw hen erthygla ac yn gwneud gwaith fel hyn. Ond doedden ni'n cael gofyn i Huw am luniau pethau gwirion i gyd fynd efo'n testyn ni. Gewn ni lun o person noeth yn defnyddio ATM, yn ôl pres twll yn wal allan, ac oedden ni'n cael llun doniol gan Huw, felly oedd o'n wych. Dwi wedi siarad digon, Rhian, dwi'n meddwl chdi ddeud chydig bach. Diolch. O'n i jyst eisiau gweud diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg. Yn union fel oedd Cynnog yn gweud, mae gymaint o bleser i ni bod wedi cael y cyfle i weithio ar hwn. Mae wedi bod yn freuddwyd i ni ers oedden ni yn ddisgyblion a wedyn yn darlithwyr ifanc. Mae jyst i bod yn gret bod pobl ledled Cymru wedi dechrau defnyddio'r adnodd, a un o'r pethau mwyaf pleserus i fi yn bersonol oedd cydweithio gyda arbenigwyr pwnc ledled Cymru, gan gynnwys yn hen a thrawes cymdeithaseg i Siwan Jones o Ysgol Gyfun Cymru. Oedd hwnna jyst yn hyfryd i fi, achos hi nath yn ysbrydoli i fynd ymlaen i astudio cymdeithaseg yn y Gymraeg, felly oedd hwnna'n wirioneddol gwych. Oedden ni eisiau diolch hefyd i Justin Davies am gwneud y gwaith dylunio a chyfosod, a wedyn ni, jyst i'r athrawon hefyd, oedd jyst i bod mor barod i siarad, i datblygu'r cysyniadau, datblygu'r termau, a roedd y terminolegwyr yng Nghanolfan Bedwyr, Sian, Griff, a Tegau, jyst i bod yn arbennig o gefnogol. Ond ni jyst mor ffodus o cael gymaint o gefnogaeth, felly diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch dau. A dyma ni, dyw Dafydd Iwan heb cael digon o'r wobrau. Mae fe yn dod nôl, dwi'n addo i chi. Dyma beth sy'n digwydd rhan mwyaf y gigs fi, for honest. So dwi'n hyn arfer. Ond ni wedi dod i'r wobr ola ni heno, sef gwobr am gyfraniad eithriadol i addysg cyfrwng Cymraeg. Mae'n bleser gen i wahodd yr athro Anwen Jones, dirprwy is-ganghellor cyfadran y celfyddydau a gwyddorau cymdeithasol Prifysgol Aberystwyth, i ddod i'r llwyfan i gyhoeddi enillydd y wobr yma. Felly croeso mawr i'r athro Anwen Jones. Gan gael y teitl llon ceg yn gywir. Nes i cymryd hwnna. Mae enillydd y wobr am gyfraniad eithriadol i ddysgu cyfrwng Cymraeg
wedi addysgu cenhedlaeth o ddaearyddwyr. Mae wedi ei trwytho mewn hydroleg a geomorffoleg yn benodol ac mewn daeryddiaeth ffisegol yn gyffredinol. Yn 2015, enillodd gydnabyddiaeth yng Ngwobrau Dysgu dan arweiniad myfyrwyr Prifysgol Aberystwyth ac yn yr un flwyddyn dyfarnwyd gwobr goffa eilir Hedd Morgan iddo. Mae ymroddiad i ddarparu adnoddau teilwng cyfrwng Cymraeg i fyfyrwyr yn amlwg yn ei gyfraniadau i ddwy benod yn y gwers lyfr daeryddiaeth astudio a dehongli'r byd a'i bobl. Mae gyfraniad wrth addysgu yn holl bwysig, ond mae ei wynyddiaeth hefyd wedi bod yn allweddol wrth wreiddio'r Gymraeg ar draws y cwricwlwm addysg uwch gan gynnwys prif ffrydio dysgu trwy'r Gymraeg o fewn ei strwythurau dysgu ac addysgu ei adran. O dan ei arweiniad, datblygwyd modiwlau cyfrwng Cymraeg ar amgylcheddau Wyneb y Ddaear, newid hinsawdd a chyfathrebu dealltwriaethau gwyddonol tu hwnt i'r academi. Cydnabuwyd rhagoriaeth ei arweiniad wrth ei benodi'n uwch gymrawd yr Academi Addysg Uwch yn 2019. Chwaraeodd rhan flaenllaw yn hyrwyddo cyfleoedd dysgu drwy'r Gymraeg yn nwrnodau agored ac ymweld ei adran gan normaleidio'r cyfleoedd hynny yn y deunydd marchnata. Mae'n arloeswr o ran pedagogi ac wedi arbrofi gan ddefnyddio technoleg i hwyluso profiadau addysgiadol myfyrwyr mewn modiwlau ar y cyd gyda sefydliadau eraill. Ar lefel genedlaethol, bu'n gadeirydd ar banel rhwydwaith daeryddiaeth ac amgylchedd o Coleg Cymraeg, gan liwio trywydd addysg cyfrwng Cymraeg ym mhrifysgolion eraill. Un o'i brif gryfderau yw ei allu i ledaenu ei ymchwil a gwybodaeth academaidd i'r cyhoedd, gan gynnwys bod yn gyfrannwr reolaidd i Radio Cymru. Mae'n awdur ar 10 reswm pam, sef llyfryn cyfrwng Cymraeg i ddenu sylw at y 10 prif reswm bod geomorffoleg yn bwysig. Dwi ddim wedi darllen i, ond fy nai heno. Yn bersonol, gallai i dystio i wegni, ei ymroddiad a'i arloesedd wrth adnabod cyfleoedd newydd i ddarparu ar gyfer myfyrwyr a chyd ysgolheigion yn y Gymraeg, wedi gweithio gyda fe am flynyddoedd ar brosiect Gwerddon a Gwerddon Bach. Cyflawnodd hyn oll yn gydwybodol gyson, gyda garddeliad a brwdfrydedd, ond yn bennaf oll gyda'r arddwynder sydd wrth braidd ei gymeriad a'i ymwneud ag eraill. Braint ac anrhydedd yw cyhoeddi taw'r prifar Dr Hywel Griffiths yw enillydd gwobr y coleg i gydnabod cyfraniad eithriadol i addysg cyfrwng Cymraeg. Hywel, dyn ni ddim cweit yn barod am Hywel yn anffodus. A ni wedi glywed geiriau gan rhywun arall sy'n edmygydd mawr o waith Hywel, sef Iolo Williams. Hywel, diolch o galon i ti am bopeth wyt ti wedi i wneud dros y blynyddoedd, dros y degawdau ola ma. Wyt ti wedi ysbrydoli cenedlaetha o ddaearyddwyr, da iawn ti, a ti wedi bod yn weithgar ofnadwy yn y brifysgol ei hun. Dwi'n gwybod hynna. Yn fwy na hynny, ti hefyd wedi bod yn darlledu yn gyson ar Radio Cymru, ar S4C ac yn y blaen. A dwi'n gwybod dy fod wedi addysgu pobl trwy Gymru a trwy'r byd i gyd. Felly mae yn diolch i ti yn un anferthol iawn. Dal i fynd. Ti'n ddyn ifanc. Mae gen ti flynyddoedd ar ôl eto. Noswaith i chi gyd. Diolch yn fawr iawn Anwen i ddechrau am y geiriau caredig iawn ac i Iolo hefyd am surprise hyfryd yn fyna. Diolch yn fawr iawn i'r coleg i ddechrau am y wobr. Mae'n dipyn o sioc, mae'n rhaid i fi gyfaddo oherwydd dwi'n ffodus iawn i weithio gyda phobl sydd i gyd yn gwneud cyfraniadau arbennig i addysg Cymraeg.
Mi fes i'n lwcus iawn i gael manteisio ar addysg Gymraeg oedd ar gael yn yr adran yn Aberystwyth pan nes i yno yn fyfyriwr gan Aled Rowlands a Rhys Jones. Mae'r penaethiad adran yn Aberystwyth drwy gydol yng Ngyrfa wedi bod yn gefnogol ofnadwy i addysg gyfrwng Cymraeg. A mae'n fraint cael gweithio gyda Mae'r, Busfield, Cerys Jones a Rhys Dafydd Jones yn ogystal â ffrindiau eraill ar hyd a lled y brifysgol fel Anwen trwy Gwerddon ac ati, ac yn mhrifysgolion eraill fel Abertawe, Bangor a Chaerdydd trwy darpariaeth ar y cyd a thrwy gyfnodolyn Gwerddon. Dwi eisiau diolch yn arbennig i'r athro Rhys Jones am ei holl gefnogaeth trwy gydol fy ngyrfa o ran dysgu ag ymchwil. Dwi eisiau diolch i fy nheulu, i'n rhieni ac i Alaw a Lleici a Morgan am eu cefnogaeth ac am eu hamynedd. Ac yn ola, diolch eto i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y Wobr. Ac yn bennaf am y gefnogaeth gyson ers i mi ddechrau fy ngyrfa. Wrth astudio ar gyfer cwrs meistr ges i nawdd gan y ganolfan datblygu addysg uwch cyfrwng Cymraeg, sef rhagflaenydd y coleg i ddatblygu adnoddau theori ac arfer daearyddol. Ac yna nawdd i wneud doethuriaeth, ac wedi hynny y cyfleon i weithio ar Gwerddon ac ar wahanol brosiectau eraill. Trwy waith y coleg, trwy gefnogaeth y coleg, dwi wedi cael profiadau byth gofiadwy. Ac dwi'n hynod ddiolchgar am hynny. A mae'n destun llawenydd mawr iawn i fi weld y coleg yn ehangu ac yn datblygu mor llwyddiannus i gynifer o feisydd gwahanol. Diolch y colegau am her, am hwyl y cynlluniau, am nawdd i ymynyddiau, am osod nod, am fwynhau. Diolch. Dwi byth wedi gweld unrhyw footage o Iolo tu fewn. Dwi'n gwybod yw erioed wedi bod tu fewn, na i byth gwybod. Llongyfarchiadau mawr i ti Hywel, a dymuno'n gwellhad y buan i Iolo hefyd, sydd ddim wedi bod yn iach ers i recordio'r fideo yna i ni, felly diolch iddo fe. A dyna ni. Ga i gymryd cyfle hwn i ddiolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi gwneud y noson yma yn bosibilrwydd ac i bawb sydd wedi cael ei enwebu. A dwi'n siŵr fysa chi'n hoff iawn o ymuno fi i gymeradwyo y Coleg Cymraeg am y noson arbennig yma. Mae clywed straeon yr enillwyr wedi bod yn brofiad arbennig a dwi'n siŵr bod pawb yn y gynulleidfa heno a rheini sy'n gwylio ar-lein hefyd wedi wir mwynhau clywed am yr holl waith ardderchog sydd wedi digwydd yn y prifysgolion, yn y colegau addysg bellach ac yn y maes prentisiaethau. Mae croeso mawr i chi ymuno gyda ni yn y galon am wydriad bach o win i ddathlu llwyddiant yr holl enillwyr. Mae angen prosecco yn y tywydd yma yn does. Ond cewch chi ddim dianc i'r galon cweit eto. Cyn i ni ddod ar seremoni i ben, mae'n bleser ac yn fraint i mi croesawu Dafydd Iwan i llwyfan i rannu gan bach gen i ni. Nawr, does dim rhaid i fi roi unrhyw fath o introduction i Dafydd, nac oes, ond mae fe ddod ta beth. Ond mae Dafydd Iwan, fel dwi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod, wedi bod yn brwydro dros Gymru a thros yr iaith ers degawdau. Ond mae'r gwaith cynhadu yma wedi wneud yn y blynyddoedd diweddar i atgyfnethu'r neges fod yr iaith Gymraeg yn perthyn i ni gyd, pa bynnag gefndir ydych chi, wedi dod â miloedd o bobl newydd at y Gymraeg. Mae rhai ohonyn nhw yn dysgwyr yn ein colegau addysg bellach ni ar draws Cymru, ac yn mis Tachwedd, gyda help y Coleg Cymraeg fel rhan o ymgyrch Cwpan y Byd, aeth criw ohonyn nhw ati i ddysgu'r geiriau i yma o hyd ac i ffilmio eu hunan yn perfformio. Felly, mae'n enrhyded i mi ofyn i Dafydd Iwan roi perfformiad byw arbennig i ni o yma o hyd i luniau rydym ni wedi derbyn gan ddysgwyr o golegau addysg bellach Cymru yn perfformio'r gan gyda brwdfrydedd ac anger dros ein iaith a thros ein cenedl.
Diolch, Daf. Diolch yn fawr, Melanie. Mae'n bendigedig bod yma heno. Fel un sy'n cael y cyfle i fynd o gwmpas Gymru i weld yr un sy'n cynnal y Gymraeg ac sy'n gwneud yr iaith Gymraeg yn iaith byw ar hyd ac ein Cymru mewn cymunedau bach a mawr. Heno, mae wedi bod yn wych i glywed tystiolaeth o wrthryfedd pobl yn y byd addysg dros Gymraeg. Diolch i chi gyd. Mae rhywun wedi cael y syniad gwreiddiol i ofyn i fi ganu yma o hyd. A byddai'n meddwl ar adegau fel hyn, be fysa'n digwydd sy'n ni'n canu jigi ffil bach. Ond, na i ddeud cyfrinach bach ydych chi, nid bod fi'n cysau canu yma o hyd, ond dwi'n hofni. Achos mi sgwennes i 20 mlynedd yn ôl, pan byddai'n llais sy'n cyrraedd nodau uchau eb ddim traffaeth. Ond rwan, mae'n broblem. Deith i gwirth chi. Ond mewn noson llawn o bobl yn canu efo fi, a'r adrenalin yn chwifio, a sy'n neb yn sylwi. Ond, diolch i weld hyn o, mae'n mynd i'n strygl gwirioneddol. Ta waith. Den ni yma o hyd. Wyt ti'n cofio Maxen, does neb yn ni'n nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond oedd Magnws Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 a'n gadael yn gened o gyfan. A heddiw, welen ni, dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. Wythyr gwynt o'r dwyrain, i'r storm o'r môr, posted y mist yr wybren, ac oedded y daran ein cwr. Sifed agre'r gwangalon, a llyfr y teiog y llawr, died y fagddi o'n cwmpas, rydyn ni'n barod am doriad y wawr, dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. O fiwn i Facsen wledig, a dael ein gwlad yn un darn, a blwyddyn ger bron y gwledydd. Byddwn yma hyd i'r farn, gweitha pob Dic Sion Dafydd, gweitha fy gelyn a'i grew. Byddwn yma hyd diwedd amser, a fydd yr iaith Gymraeg yn fyw. Dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. Wel,
Diolch enfawr i chi, Dafydd, am hwnna. Mae hwnna'n profiad arbennig. Mae rhaid i fi ddweud, mae gen i, dwi'n rhannu tŷ gyda merch Saesneg, a wedodd hi, your national anthem is really catchy, isn't it? See, is it? A nath hi chwarae fewn, i fel, it is actually, isn't it? Yeah. Is he like the King of Wales? O'n i fel, depends who you ask, but many would say yes. Diolch yn enfawr i chi, Dafydd, a dwi'n siŵr oedd hwnna'n profiad fydd pawb yn enwedig gynryllwyr yn cofio am byth. Felly, mae'n amser i ni gyd cymdeithasu eto yn y galon. Mae croeso i unrhyw un cael drink i fi. A na i weld chi mewn na. Diolch yn fawr iawn.